Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир. Мы обсудим самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Ну а я пока предлагаю вместе с вами узнать, о чем будут говорить в вечерних выпусках Заман. С нами сейчас на прямой связи наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума нас слышит. Рома, привет! Какие новости в новостной вашей верстке Замана? Привет, Гульсум. Тема сегодняшнего дня – тема воды для Крыма вновь в топе новостей. Ее сегодня обсуждали как и представители нашего правительства, так и российские чиновники. Если говорить о нашей позиции, то Украина возобновит поставки днепровской воды в Крым только после его деоккупации. До этого времени вопрос водоснабжения полуострова является обязанностью России как страны-оккупанта. Об этом заявил вице-премьер, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины Алексей Резников во время международной конференции о проблемных вопросах водоснабжения и использования водных ресурсов на территории Крыма в условиях российской оккупации. Она прошла в Херсоне, и вот по его словам, то, что Россия сейчас делает в Крыму, четко попадает под определение военные преступления. Во-первых, происходит искусственная замена населения. Граждан Украины разных национальностей вытесняют из Крыма, заявил Алексей Резников. Зато во временно оккупированный полуостров завезли сотни тысяч граждан Российской Федерации. Количество завезенных оценивается минимум в 500 000 и продолжает увеличиваться. Во-вторых, заявил Алексей Резников, происходит тотальная миграция Крыма, милитаризация, прошу прощения, активно развивается военная инфраструктура, которая разворачивается, как уверяет вице-премьер, не только против Украины, а с целью обеспечить российскую экспансию на Балканах, Ближнем Востоке и Средиземном море. И вот все это приводит к чрезмерной эксплуатации водных источников и вызывает экологический ущерб. И вот, учитывая климатические изменения, Россия фактически программирует убийство Крыма, заявил Алексей Резников. А разговоры отдельных лиц о поставках воды в Крым только поощряют оккупационную администрацию увеличивать масштабы военных преступлений и повышать риски для региона. Вот об этом говорили сегодня на конференции в Херсоне. Надо сказать, что и россияне сегодня тоже делали заявление по поводу воды. Так, пресс-секретарь Владимира Путина Дмитрий Песков заявил, что Россия мощная страна и сама справится с поставками воды в Крым. Ранее мы уже рассказывали, что Россия выделила десятки миллиардов рублей для решения водной проблемы. Часть этих денег осваивает Министерство обороны Российской Федерации. Это еще раз подтверждает тезис нашего вице-премьера Алексея Резникова о том, что эти водные ресурсы используются на усиление военного потенциала полуострова, а не для людей. А если бы было бы наоборот, то дефицита воды бы в Крыму не было. Об этом, кстати, говорила и заместитель министра иностранных дел Украины Мине Джипар, которая заявила, что никакой водной блокады нет, Украина не перекрывала никакие реки, которые впадают в Крым, а было перекрыто техническое сооружение, и ресурсы, потенциал воды для полуострова есть, и он в состоянии сам себя обеспечивать, только нужно для этого подавать воду людям, а не усиливать российскую армию. Офис генерального прокурора и Служба безопасности Украины сообщили о подозрении должностному лицу ФСБ России за подстрекательство госизмене украинских военных в Крыму. В феврале-марте 2014 года ФСБшник, уговаривая, подкупая и угрожая, призывал военнослужащих Азово-Черноморского регионального управления Государственной пограничной службы совершать действия в ущерб суверенитету, территориальной целостности, неприкосновенности и обороноспособности Украины. Речь идет о несопротивлении подрывным действиям российских войск и переход на сторону российской пограничной службы. Сотруднику ФСБ, имя которого не разглашается, инкриминирует пособничество в посягательстве на территориальную целостность и неприкосновенность Украины, подстрекательстве к совершению государственной измены и введению агрессивной войны против Украины. Ведущему телеканала «Россия-1» и генеральному директору российского религиозного канала «Спас» Борису Корчевникову запретили въезд в Украину на 3 года. Об этом сообщили в Госпогранслужбе Украины.
Как пояснили в ведомстве, российский телеведущий незаконно посещал оккупированный Крым. И после появления в СМИ сообщений об этом пограничники проверили эту информацию и нашли этому подтверждение. И, как отметили в погранслужбе, никто из других ведомств им информацию о нарушении корчевником украинского законодательства не передавал. Это не дело ни Министерства культуры, которое вносит предложение о запрете въезда всевозможным деятелям российского телевидения, культуры, не СБУ. Но вот по инициативе пограничников они сами проверили эту информацию и запретили Корчевникову въезд в Украину. Это произошло сегодня, когда Борис Корчевников улетал из нашей страны на самолете рейсом Киев-Стамбул. А до этого, как выяснилось, он преспокойно находился в Киеве. При том, что он незаконно ездил в оккупированный Крым после 2014 года. Еще примечательно, что в апреле этого года СБУ закрыла уголовное производство против Корчевникова за то, что он находился в оккупированном Крыму, попав туда незаконным путем. И к вопросу о том, как соблюдается перемирие на востоке страны. Оккупанты на Донбассе 6 раз нарушили тишину, и один наш военный был контужен. Об этом сообщает пресс-центр штаба ООС. Вследствие вражеского обстрела он получил контузию, его доставили в больницу, и вот состояние его здоровья сейчас удовлетворительное. Кроме того, в районе населенного пункта Павлополь, вопреки достигнутым договоренностям, зафиксирован пролет беспилотного летающего аппарата типа квадрокоптер с пересечением линии разграничения. Наши военные путем радиоэлектронной борьбы подавили этот беспилотник и зафиксировали очередные обстрелы. По нашим позициям стреляли из гранатометов и из стрелкового оружия. Ну и новость для тех, кто собирается в Мекку. Хорошая новость для паломников. Мечеть Масджид Аль-Харам в Мекке вновь открыта для молитв без каких-либо ограничений. Все граждане Саудовской Аравии, иностранцы, которые там живут, могут посещать главную святыню ислама после 7-месячного перерыва из-за пандемии коронавируса. Ранее в этом месяце Саудовская Аравия возобновила в священной мечети Умру, это паломничество к Каабе. А с 1 ноября осуществлять Умру смогут паломники из стран, которые властью королевства считаются безопасными. Ну вот такие новости, о которых мы будем сегодня рассказывать в украинском выпуске в 19:00 и в крымско-татарском в 21:00. Гульсум. Спасибо тебе, Рома. Роман Спиридонов, наш журналист из Ньюзрума, был с нами на прямой связи. Смотрите вечерние выпуски «Заман», не пропустите на украинском и на крымско-татарском языках. Ну а мы пока переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. И не только. Начнем со следующего информационного сообщения. Сегодня в Херсоне прошла международная конференция под названием «Проблемные вопросы водоснабжения и использования водных ресурсов на территории Крыма в условиях российской оккупации». Конференция организована совместно с Министерством по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины. На мероприятии приняли участие украинские и херсонские чиновники, а также иностранные дипломаты, ученые, общественные активисты. Конференция включила в себя 3 дискуссионные панели. Первое – это нарушение международного законодательства в сфере защиты прав человека, милитаризация Крымского полуострова – это 2, и 3 – о нарушении норм международного экологического права на территории временно оккупированного Крыма. Давайте послушаем, что сказал Алексей Резников о милитаризации, о ситуации с водой в Крыму. По-друге, відбувається тотальна мілітаризація Криму. Активно розвивається військова інфраструктура, яка розгортається не стільки проти України, а з метою забезпечити російську експансію на Балканах, Близькому Сході та Середземному морі. Все це призводить до надмірної експлуатації джерел води та спричиняє екологічну шкоду. З огляду на кліматичні зміни Росія програмує вбивство Криму. Розмови окремих осіб про поставки води до Криму тільки заохочують окупаційну адміністрацію збільшувати масштаби воєнних злочинів і підвищуватимуть ризики для регіону.
А вот пока пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков говорит, что Россия способна обеспечить водоснабжение оккупированного Крыма, чтобы в будущем не зависеть от Украины. Вот председатель Комитета Госдумы России называет ситуацию с водоснабжением плачевной. Как известно, это председатель Комитета по международным делам Леонид Слуцкий сказал, что с водоснабжением ситуация в Крыму плачевна. Он считает, что Совет Европы игнорирует данную проблему и считает, что теме аннексии Крыма уделяют больше внимания, нежели дефициту воды на полуострове. Давайте послушаем Слуцкого. Я думаю, що Рада Європи на рівні її виконавчої влади, Комітету міністрів, на рівні Генерального секретаря після повернення з Москви потурбуються цією найважливішою і дійсно актуальною проблемою, яку треба негайно вирішувати. Рада Європи має висловитися з цієї дуже і дуже чутливої ситуації. Напомню, ранее глава Министерства иностранных дел Сергей Лавров заявил, что на переговорах с генеральным секретарем Совета Европы он обсудил ситуацию с водоснабжением в оккупированном Крыму. Ми підкреслили неприйнятність ситуації, яка складається навколо водної блокади Криму, в порушення всіх мислимих конвенцій, і європейських, і універсальних, і в порушення тієї рекомендації, яка була зроблена ще в 2016 році спеціальним представником Генерального секретаря Ради Європи паном Жераром Штудманом, який відвідав Крим та підготував доповідь. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины 8-го созыва Борислав Береза. Пане Бориславе, вітаю вас. Вітаю вас, Гульсум. Насколько сегодня вот вам видится четкая позиция Украины по поводу водоснабжения временно оккупированного Крыма? Наблюдаете ли вы какие-то предпосылки возможной подачи воды в Крым с материковой части? К сожалению, ни о чем конкретном или ни о чем постоянном, который имеет постоянную константу, все, что связано с Зеленским и его окружением, говорить нельзя. Сегодня они говорят, что они не отправляют воду в Крым, завтра они начинают диалог на эту тему, послезавтра они говорят, что их слова вырвали из контекста, а послезавтра они говорят о том, что, пожалуй, там надо, там наши люди, мы будем думать, как воду туда дать, может быть в бутылках, может быть в таре, может еще как-то, но вокруг этого постоянно идут разговоры. Я считаю, что лучше всего на эту тему высказался господин Слуцкий, который сказал, что ПАСЕ, Европейский Союз и все чиновники обращают внимание на оккупацию больше, чем внимание на недостаток воды. Все правильно, все логично. Потому что эта украинская территория оккупирована Россией, и Россия, согласно Европейской конвенции по правам человека, обязана обеспечивать людей на оккупированной территории или аннексированной территории всем необходимым, включая водой. Если не могут, они обязаны покинуть эту территорию и передать контроль над ней Украине. Поэтому тут все логично. Европейцы четко говорят, что Крым — это Украина, и они требуют вернуть контроль над Крымом Киеву, что и надо сделать. Поэтому тут господин Слуцкий, как ни странно, не соврал. Неожиданно, да, сказал правду. Я сам удивлен, поэтому я шокирован. Ну, как бы, послушайте, и на старуху бывает проруха. Мы же не знаем, в каком состоянии он это говорил. Опять же, может быть, пришла очередная партия Браматухи какой-то из Аргентины, может, еще что-то. В любом случае, он сказал правду, это действительно. Более того, я сейчас вернулся из Вены и общался там с политиками. Они в один голос, единогласно говорят только об одном. Крым — это Украина. Контроль над Крымом должен быть передан Украине. Россия находится там незаконно. Мы не признаем никаких действий со стороны России по отношению к Крыму. Поэтому здесь без изменений. И я считаю, что любые разговоры на тему подачи воды, любые, без исключений, которые звучат от власти, подыгрывают России,
помогает ей дальше протягивать свою линию и мотивирует на еще более агрессивную позицию по требованию подачи воды в Крым. Поэтому эта тема должна быть закрыта раз и навсегда. Крым возвращается под контроль Украины, и после этого подается туда вода. Потому что за свою территорию, которая не оккупирована, мы несем ответственность. Давайте сейчас подключим к нашей беседе Антона Кореневича, постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Антоне, вітаю вас. Доброго вечера. Ну, вот сегодня в Херсоне прошла международная конференция «Проблемные вопросы водоснабжения и использования водных ресурсов на территории временно оккупированного Крыма». Вот расскажите нам подробнее, о чем говорили, к чему пришли. Ну, це справді сьогодні пройшла в Херсоні конференція, відповідна міжнародна з питань водопостачання на тимчасово окуповану територію Криму. Була організована вона Міністерством з питань реінтеграції, Міністерством закордонних справ, безумовно, наше представництво долучилося, так само Херсонська обласна державна адміністрація. Ну, нам видається, що дуже важливий результат цієї конференції – це консолідована, тобто спільна, єдина позиція державних органів, які активно працюють по Криму, а саме зазначених Мінреінтеграції, МВС, представництва президента України в Криму, Херсонської обласної державної адміністрації, що будь-які питання щодо водопостачання Криму можуть ставитися лише у випадку деокупації нашого півострова. До деокупації ніяка вода Дніпровська в Крим не піде. Тож, мені видається, що це важливий результат, особливо зважаючи на те, що певний час ми чули певні коментарі, які однозначно трактувалися. Я думаю, що це є свідченням сьогоднішня конференція спільної позиції органів державної влади України з цього питання. Мы видим, как сегодня оккупанты апеллируют к международным организациям, обращаются в Организацию Объединенных Наций. Последнее было заявление от Лаврова, который в Совете Европы поднял этот вопрос. Насколько состоятельны обвинения оккупантов о том, что якобы Украина нарушает международное право? Ну, я маю щастя займатися міжнародним гуманітарним правом, так, правом збройних конфліктів, частиною якого є питання правового режиму окупації. Так от, ключовий міжнародний договір, який на сьогодні регламентує питання правового режиму окупації, 4-та Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни, чітко говорить, зокрема у статтях 55 і 60, про те, що постачання будь-яких ресурсів на тимчасово окуповану територію – це завдання і обов'язок держави-окупанта. Ніхто не може вимагати від будь-якої іншої держави виконання цих положень. Росія відверто маніпулює. Вона використовує, вона посилається на положення загальних договорів сфері захисту прав людини, які ніяк не стосуються питання водопостачання. Вона викручує якісь факти, яких немає в цих договорах. Тобто воно просто неправильно тлумачить міжнародне право, використовуються маніпуляції. Ще, що вона використовує, про що ви тільки що сказали, безумовно, це міжнародні організації, які працюють з так званим гуманітарним виміром. Тобто організації, де можуть долучатися вільно до різних майданчиків так звані російські фонди, так, тобто це, по суті, контрольовані Росією неурядові організації колаборантів, які там на різноманітних майданчиках розказують, як Росія все гарно робить, як Україна порушує їхні права. Але, безумовно, жодна пристойна міжнародна організація, Організація Об'єднаних Націй, Рада Європи, інші, безумовно, всі вони розуміють, що відбувається в Криму, вони розуміють, що відбувається окупація і що Російська Федерація є державним окупантом і, відповідно, має всі зобов'язання, ще раз зазначу, щодо постачання будь-яких ресурсів на тимчасово окуповану територію для задоволення потреб цивільного населення на цій тимчасово окупованій території. Очевидно, что одна из причин, по которой мы видим сейчас критическую и сложную ситуацию с водой на территории временно оккупированного Крыма, это нерациональное использование водных ресурсов оккупационными властями, в том числе и милитаризацией полуострова. Как мы можем влиять на эту ситуацию, как мы можем влиять на милитаризацию? Ну, це, безумовно, дуже складне питання, але ви праві в тому сенсі, що за аналітикою, яку ми маємо в українських державних органах, аналітикою, яку ми у представництві проводили на основі даних всіх
профільних українських органів та інституцій, власних водних ресурсів в Криму для потреб цивільного населення вистачає. Тобто, дійсно, проблеми, які можуть виникати в Криму з водопостачанням, виникають через те, що держава-окупант неправильно використовує цю воду. Надсилає її для потреб своїх військових баз, своїх військових, нових інфраструктурних об'єктів, для потреб скільки там? 500 000. Ну, ми ж точно цифри не знаємо і не будемо вірити російській статистиці, але близько 500 000 російських громадян, які були незаконно переміщені на наш український острів. Тобто, насправді, це показує те, що дійсно Російська Федерація не турбується про кримчан, про задоволення їхніх потреб, про задоволення цивільного населення, а дійсно неправильно використовують ті ресурси, які в наявності на території Криму. Дуже дякую вам. Антон Кореневич, постійний представник президента в Автономної Республіки Крым, був з нами на прямому зв'язку. Пане Бориславе, учитывая то пророссийское лобби, которое мы сейчас видим в Европе, в европейских международных структурах, вот эти их попытки выставить Украину в глазах наших западных партнеров как страну, которая там не заботится о своих гражданах, нарушает там гуманитарное право и так далее. Вот эти попытки тщетные, как вы думаете? Ну, по-перше, я хочу сказати, що намагання показати, що Захід має якусь проросійську позицію, ну, вони не мають співґрунтя. Я поясню чому. Росія має вплив на деяких персоналів. Частіше за все це робиться через ті чи інші економічні зв'язки. Але потужного фронту проросійського немає. Ані у Австрії, ані у Франції, ані в Німеччині. Вони хочуть співпрацювати з Росією, це відверто. Вони хочуть отримати економічні преференції від цієї співпраці для своїх країн. Це теж 100%. Але вони живуть по законах Євросоюзу. Більше того, вони вважають, що все ж таки європейські цінності більш важливі сьогодні, ніж що інше. Саме тому Україну не залишають, саме тому Україні допомагають, саме тому від України ніхто не відмовляється. І спілкування зараз з нашими західними партнерами про це каже. Є окремі персоналі, їх купили, чи вони, може, якось ідеологічно перейшли на бік Росії. Може бути все, що завгодно. Частіше за все, це або ультраліві, або ультраправі в Європі. Таке бува. Але ані центристи, ані праві партії не підтримують Росію. Саме тому казати про те, що Росія, Європа якось відноситься до України з намаганням схилитися в бік Європи? Ні, такого немає. Тож про це боятися не треба. Боятися треба про інше. Що як тільки в Україні з'являться сили, які скажуть, що ми готові йти на поступки Росії. Це громадянська війна, це вже наша територія, давайте ми дамо воду чи ще щось. В Європі тоді з'являться ті сили, які підтримують такі заклики і скажуть, дивіться, українці самі хочуть це вирішувати без нас, давайте знімати з Росії санкції, про які Росія каже, і давайте взагалі відходити в бік. Я хочу ще на одну позицію звести увагу. Дивіться, з'явилася інформація, це в відкритих істочниках, що Мінфін Росії намагається скоротити зараз армію та поліцію. Чому? Тому що грошей немає. Більше того, ані військові, ані поліціянти від цього не в захваті. Але нема чого робити. В них дійсно не вистачає грошей. І треба щось скорочувати. Ну, можна скоротити ще вчителів, медиків, ще щось. Це може привести до бунту. Тому на Росію санкції впливають дуже потужно. І це та допомога від Заходу, яка нам потрібна. Ми не можемо від неї відмовитись, і ми не можемо давати приводу для того, щоб хтось в Європі казав, дивіться, українці готові без нас про щось домовлятися з Росією. Такого бути не може. Ми повинні і далі йти нашим вектором. Ну вот сегодня прошла вот эта вот конференция, на которой было озвучено очень важные тезисы мы услышали, да, и про воду сказали, что это все недопустимо. Только после деоккупации Крыма осудили милитаризацию полуострова Азовского и Черных морей, да, все правильно, все верно, с информационной точки зрения все хорошо, это все как бы правильно, да. Но с другой стороны, когда все-таки мы будем предпринимать какие-то более активные
действия. Вот если говорить о милитаризации полуострова, очевидно, там влиять мы не можем. Но если говорить о милитаризации Азовского и Черных морей, почему бы, к примеру, не денонсировать договор об общем использовании Азовского моря, а мы там до сих пор кільку з русскими делим. Почему бы этого не сделать? Я взагалі вважаю, що найкращим варіантом було б, щоб на території Азовського моря з'явилася якась європейська військова база. І це була б спільна наша база з європейцями. Але це дуже потужне рішення, на яке зараз, я вважаю, ніхто не піде в Офісі президента. І ще одне. Чому таке не відбувається? Тому що ще в голові у Зеленського залишилася така маленька надія, що він якось домовиться з Путіним. Але з кожним днем він дорослішає в цьому розумінні, в цьому питанні, і розуміє, що нічого не вийде. Він не дуже потужний політик, але навіть він розуміє, що Путіну мир з Україною не потрібен, і він буде робити все для того, щоб Зеленський був слабкішим. Тому зараз він буде відмовлятися поступово від такої примирювальної риторики. Єдине питання, що навколо нього велика кількість людей, які відверто працюють з Росією. Це від голови Офісу президента, який ми бачимо, що робить, до його оточення. Оце питання, що з ними робити. Давайте к следующей инициативе президента Владимира Зеленского. Платформа по деоккупации полуострова. В Министерстве иностранных дел Украины рассказали о важности этой платформы и как она будет работать. Давайте вместе послушаем имени Джипар. Платформа сприятиме зміцненню міжнародної політики, невизнання спроби Росії анексувати Кримський півострів, створить додаткові можливості для більш оперативного реагування на наростальні загрози безпеці в результаті російської мілітаризації в Чорному і Азовському морях, дозволить консолідувати політичний тиск на Кремль, зокрема шляхом санкційних інструментів, а також протидіяти подальшим грубим порушенням прав людини. Вчера, также выступая с трибуны Верховной Рады Украины, президент Зеленский также сказал о платформе по деоккупации полуострова. Он заявил, что уже переговорил с некоторыми представителями Европейского Союза, переговорил с Реджепом Тайипом Эрдоганом. Подробнее давайте его послушаем. Мир на Донбасі та деокупація Криму – мої ключові пріоритети. На жаль, ви знаєте, у порядку денному нормандського формату ніколи не було питання Криму. Але воно було і є завжди, і буде завжди у нашому порядку денному. Допоки Крим залишається окупованим, а українці та кримські татари там зазнають регулярних переслідувань, світ не має забути про Крим. Ви знаєте, можна скільки завгодно постити веселі меми про гарантії безпеки Будапештського меморандуму, однак це не поверне наші території. Ми шукаємо нові дієві інструменти для цього. Повернули питання Криму в міжнародний порядок денний. Ми створюємо формат «Кримська платформа». Це координація міжнародних зусиль для захисту прав кримчан та деокупації півострова. Я вже предметно обговорив цю ініціативу з представниками Європейського Союзу, Великобританії, Канади, Туреччини та іншими партнерами. Багато з них готові приєднатися та брати в ній активну участь. Мне вот как крымской татарке, девушке, которой очень важен Крым, у которой все болит по Крыму, да, эта инициатива очень нравится. Но как журналиста у меня возникает такой вопрос. Окей, вот собираются страны, которые нас постоянно поддерживают. Они и так выражают системную свою поддержку территориальной целостности Украины и заявляют о непризнании оккупации полуострова. Тогда о чем они будут говорить, если на этой платформе очевидно, не будет участвовать Российская Федерация? Как можно выработать дорожную карту по деоккупации полуострова? Это был вопрос? Да. Тогда я могу сказать очень просто. Это точно так же, как можно было закончить конец эпохи бедности, и точно так же, как можно весна придет, посадки будут. Это громкие заявления, которые не имеют под собой ни стратегии, ни тактики, ни плана действий. Часть избирателей перед выборами хочет слышать от Зеленского подобные слова.
Зеленский говорит. Обратите внимание, что перед выборами у него немножко меняется риторика. Даже слуги народа перед выборами резко едут в АТО. Правда, не на передовую, а по тылу больше, но едут. И тоже перед выборами. До этого времени они никак не могли приехать. Ко всему к этому я могу сказать. На сегодняшний день у президента к этому до тех пор, пока он не сможет как минимум предъявить стратегию возвращения Крыма, которую он сможет предъявить также нашим западным партнерам, о чем-либо конкретном говорить будет очень сложно. Но вот платформа, которую инициировал Зеленский, она может входить в стратегию деоккупации полуострова в части наших иностранных дел, как Министерство иностранных дел Украины, которое разрабатывает эту концепцию, это может входить в стратегию или нет? Гульсум, входить может, вопрос эффективности. На сегодняшний день этот орган не будет иметь никакой легитимности, не сможет ничего принимать или решать, соответственно, это будет скорее консультативный орган, который не сможет принимать решения, а значит будет просто еще одним, я бы сказал, звеном, инструментарием. А нам нужны не инструментарии, нам нужны готовые решения. И таким может быть стратегия. Если подобную стратегию офис президента готов предъявить нашим западным партнерам, то они могут под ним либо подписаться, либо сказать, что, вы знаете, это невозможно или это сложно, а вот это мы можем сделать. Это действительно большой труд, и это надо давно было делать. Я говорю об этом с 2014 года. К сожалению, ни раньше, ни сейчас меня не слышат. А как вы себе представляете эффективную платформу по Крыму? Какой она должна быть, чтобы все-таки привела к какому-то результату, к возможному решению каких-то гуманитарных вопросов, ну и глобально к деоккупации полуострова? Это должно быть. Во-первых, я вам сразу скажу, что на сегодняшний день вот все еще Путин не готов отдавать Крым. Не готов при том, что российский бюджет теряет миллионы долларов, миллиарды долларов, и не готов. Более того, для него это не просто поражение, для него это катастрофа. Но Россия сейчас проходит период брожения. Внутренние конфликты, протесты, нарастающее недовольство властью, ослабление властью в регионах, фактически начинающийся мелкий сепаратизм от Казани до Хабаровска. Это все играет нам на пользу. Чем больше расшатывается Россия, тем больше вариантов, что мы сможем вернуть Крым. И самый главный вопрос, с чего надо начинать. Нам нужно предлагать поэтапное решение. То есть вплоть до того, что мы договариваемся с Россией, при каких этапах начинается снимать с нее санкции. Допустим, вывод всех военных, ослабление в этом вопросе, уход оттуда администрации, ну и так далее. Это должно быть действительно предложение. Если они откажутся, они публично подпишутся под тем, что санкции верно наложены, и их надо только устилять. Они отказываются тогда от варианта, который предлагает им Европа. Ведь европейцы что говорят? Дайте фактически России шанс пойти вам навстречу. Отлично. Мы предложили план. Пожалуйста, вы должны вот за такой-то период освободить эту территорию, за такой-то период выйти оттуда. И на основании этого мы можем дальше усилять санкции. К сожалению, без России за столом переговоров не обойтись. Поэтому Крым должен быть отдельным вопросом. И о нем не должны вскользь упоминать, как вскользь случайно упомянул о нем Зеленский в прошлом году в Париже. Нет. О Крыме Зеленский должен говорить постоянно. А есть ли такие санкции, которые бы могли вынудить Российскую Федерацию сесть за стол переговоров по Крыму? Да, конечно. Да, конечно. Какие? Смотрите, на сегодняшний день это отключение, конечно же, то есть есть несколько моментов, как Россию можно вынудить. Один из самых простых вариантов, это который есть, это Украина должна убедить Запад в усилении таких мер. Убедить может только через экономику. Украина должна стать привлекательна для Запада. Для этого, вы извините, но других вариантов нет. Надо проводить экономическую реформу, налоговую реформу, судебную реформу. Потому что те самые деньги, которые Запад не может заработать в России, если он частично сможет зарабатывать в Украине, мы станем привлекательным, они будут защищать нашу территорию. Потому что когда американцы шутят, что там, где они вкладывают деньги, там нету войн, это правда. Они защищают эту территорию. И если бы здесь было все нормально и не было бы русского бизнеса, российского бизнеса, а был бы в основном западный бизнес, то, поверьте,
у нас было бы на порядок спокойнее и войны бы не было. Просто сюда бы побоялись заходить российские наемники, войска и кто угодно другой. Давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины, фракция «Голос» Юлия Клименко. Она сейчас с нами на прямой связи. Пани Юлия, витаю вас. Вітаю вас, добрий вечір. Добрый вечер. Но относительно платформы по деоккупации Крыма, какой она должна быть, с вашей точки зрения, чтобы была эффективной и привела к желаемому результату, а именно к деоккупации полуострова? Ви знаєте, ну ви ж розумієте, що Крим в контекст повинен йти також разом із окупованими територіями Донбасу. І питання розділення питання Криму і Донбасу мене, наприклад, дуже хвилює, тому що це означає, що переговори по Донбасу будуть йти якимось одним шляхом, а по Криму будуть йти якимось іншим шляхом. Ну тобто це не зовсім правильно. Це є окуповані території, є один окупант, це Російська Федерація. І переговори повинні йти в пакеті, те, що називається, те, що з приводу деокупації. З приводу поточних питань, коли треба звільняти заручників, коли треба думати про гуманітарні питання і багато всього іншого, наскільки я розумію, це і так ведеться, але в неформальному, скажімо так, неформалізовано, так? І насправді, безумовно, можна створити ще одну платформу, в якій хтось буде про щось говорити, і воно ніколи не завадить. Насправді, нам треба на міжнародній арені говорити і про Крим, і про Донбас 24/7, ще одна платформа не буде. Але мова про цю платформу не буде лишньою, але зайвою. Але ця мова про цю платформу вже йде 7 років. Це не є винахід пана Зеленського. Вже давно про це говориться, і ми прекрасно розуміємо, що та ж Турція також веде, ну скажімо так, дискусії з Російською Федерацією і звільнення заручників під час звільнення заручників. Тобто просто питання треба зробити інтенсивнішими переговори з нашими міжнародними партнерами для тиску на Росію, щоб вона залишила вже на кінець спокій і Крим, і Донбас, і займалася своїми внутрішніми справами. Я повністю погоджуюсь з попереднім спікером, що економічний тиск набагато більш ефективніший на Росію, ніж будь-який інший тиск, включає і міжнародні платформи. Ну, це, безумовно, як частина міжнародного економічного тиску. Але сподіватися, що створення такої платформи вирішить всі проблеми Криму, ну, це абсолютно наївно. Дуже дякую вам, пані Юлія Клименко. Пане Бориславе, у вас є питання? Да. Я хочу сказати, пані Юлія, дякую вам за підтримку. Хочу сказати вам, що я вважаю, що ви погодитесь, що треба посилювати не тільки тиск, а й переговорну позицію. І підіймати питання, які зараз ніхто не підіймає. Наприклад, відключення Росії від СВІФТа. І це треба підділювати, тому що якщо ми не будемо підіймати це питання, ніхто не підійме його. Більше того, мовчати про нього – це задоволення для всіх, окрім нас. І ми повинні говорити про це на кожній зустрічі міжнародній, на кожному контакті, на кожній інтерв'ю, незважаючи на те, BBC – це хардтолк або якось інше. Але цього немає, і це головна проблема. Про Крим пригадують в Офісі президента виключно перед виборами, щоб підняти деяку кількість голосів. Я з вами повністю згодна. І повертаючись до тези, у нас є окуповані території, Крим є частиною окупованих територій, і ніякі розділення цих територій бути не може. Ми повинні тиск міжнародної спільноти робити організовано, тоді це буде мати набагато кращий і глибший ефект, ніж розділити, як хоче, власне кажучи, це сценарій Путіна. Він хоче від переговорів вивести Крим на якусь іншу платформу, на якісь інші там дискусії. Цього не можна робити, тому що інакше ми програємо. Чим більше буде синергія між Донбасом і Кримом, тим швидше звільняться території. Дуже дякую вам, пані Юлія. Юлія Клименко, народний депутат України, фракция «Голос», была с нами на прямом зв'язку. Пане Бориславе, ну действительно, мы можем сколько угодно обращаться к нашим западным партнерам, к странам, которые нас постоянно поддерживают, голосуют за пролонгацию санкций против Российской Федерации, но никто за нас наши территории возвращать не будет, никто за нас не будет восстанавливать нашу территориальную целостность. Достаточно ли мы внутри Украины, имея свою пятую колонну, делаем в этом направлении?
Гульсум, а как часто вы слышите с эфиров телевидения вопрос Крыма? А как часто вы слышите вопрос войны? Как часто говорят о том, что происходит? Как часто поднимается вопрос о том, насколько эффективно, допустим, телеканал «Дом», который финансируется по инициативе Зеленского, и который я специально сегодня заходил, смотрел в интернете, в Ютубе, его смотрят одновременно 12 человек, 6 человек, а максимальное количество просмотров за сутки — 200 человек. Государство тратит миллионы на канал, который не смотрит и не помогает тем каналам, которым необходимо помогать. Более того, просвещение и информирование крымчан на сегодняшний день — это один из этапов стратегии по возвращению Крыма. Крыму надо рассказывать не только про то, что происходит в Украине, но и о том, что происходит в России, и о том, какие тенденции есть. И если с утра до вечера об этом говорить, то рано или поздно даже те, кто изначально был за Россию, начнут задумываться, так ли сильно они хотят жить на тонущем корабле. Спасибо вам большое. Дуже дякую, пане Бориславе. Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Давайте обсудим еще некоторые инициативы президента Владимира Зеленского, а именно вопрос опроса, который анонсировал Зеленский. Сегодня партия «Слуга народа» заявила, что профинансирует инициированный президентом Зеленским опрос в день проведения выборов в Украине 25 октября. Давайте послушаем сообщение партии. 5 питань від президента України. Хто фінансуватиме це дослідження? Відповідаємо офіційно. Політична партія «Слуга народу». Відповідне рішення було ухвалене на засіданні Вищої ради партії 20 жовтня. Вчера президент Украины Владимир Зеленский, выступая с трибуны Верховной Рады Украины, напомнил украинцам, что ждет от них ответов на вопросы. Вот что он сказал. 25 жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Дуже важливі. Не для політичних партій, а для вас, шановні громадяни України. Для розвитку і добробуту ваших міст, сіл, ваших громад. В цей день я задам вам 5 запитань. І чекатиму відповідь. А сьогодні я задам важливі, відверті запитання самому собі. І одразу на них зараз відповім. Чи думав я рік тому, що змінювати країну на краще буде настільки складно? Ні. Чи змінив би я своє рішення, якби тоді знав про це? Ні. Чи вдасться все нам з вами? Так. Слава Україні! 41% украинцев не будет доверять результатам всенародного опроса. 43% будут им доверять. Об этом свидетельствуют результаты опроса Киевского международного института социологии, проведенного 17-19 октября. 44% респондентов считают, что этот опрос искреннее намерение президента услышать мнение большинства. Ну а вот 44%, что это политическая технология для достижения собственных целей. С нами сейчас на прямой связи Геннадий Дубов, политический аналитик. Пане Геннадию, вітаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы верите в вопрос президента Зеленского? Я верю в том, что он состоится, но я не верю в то, что он законен. В этом смысле действительно есть проблемы, поскольку речь идет не про референдум, у нас нет на сегодняшний день закона референдум. Угу. Это опрос, который инициируется в частном порядке, по большому счету. И на сегодняшний день мы тоже имеем инициативы, которые направлены на обжалование проведения так называемого опроса Зеленского. Существуют уже иски в суд от претендентов на, например, киевского мэра. Господин Поживанов сегодня обжаловал в суд этот процесс. Это безуспешная история, поскольку сам этот опрос, он не предусмотрен ни законодательством, ни Конституцией. Ну, если говорить о Конституции, президент — это не просто частное лицо, да, а должностное лицо, права которого указаны в Конституции Украины. Это статья 106, если я не ошибаюсь, а вот в статье 19 указано, что президент не имеет права делать что-либо, что не указано в статье 106 Конституции Украины. Как все-таки это все вписывается в законодательное поле Украины?
это не вписывается никак, это не правовая инициатива. В этом смысле президента оправдывать может только то, что этот опрос не имеет юридических последствий. В связи с этим... Но мы можем грубо быть в говоря, этом уверены, что он не будет нести каких-либо юридических последствий? мы абсолютно можем быть в этом уверены. Он 250% вам даю, не несет иных последствий, кроме последствий политических. Потому что политические последствия, да, есть вопрос местных выборов. И президент, наверное, подыгрывает своей политической силе в этом смысле сегодня. Но имплементировать решение подобного рода референдума, тем более он даже назван как опрос, и он говорится о том, что и сам президент говорит о том, что он будет добровольным. Регламент его проведения заключается в том, что волонтеры, так называемые, будут собирать у желающих лишь ответы на вопросы президента. То есть это в чистом виде политтехнологический ход. Он не может быть истолкован иначе, поскольку действительно не предусмотрено ни 106 статьей, там всего-навсего 31 пункт. У нас не существует закона про референдум и так далее. То есть мы исходим из того, что это, по сути, технология, и это, по сути, имеет релевантность намного меньшую, чем авторитетное социологическое исследование. Ну вот будут какие-то результаты, кто-то посчитает эти результаты, а что дальше? А дальше ничего, дальше это может быть использовано только в смысле того, что президент сможет обратиться в парламент для того, чтобы эти инициативы легитимировать, и это может исходить от него только в форме проектов законов. И на сегодняшний день это очень сомнительно, поскольку его проекты законов, например, сегодня, вернее не сегодня, наверное, в пятницу или в четверг на прошлой неделе, Верховная Рада, вернее Комитет по нацбезопасности просто уничтожил его же проект закона про СБУ. И то же самое может случиться с любой его инициативой, которая будет по результатам этого референдума. Это так называемого референдума. Этот опрос — это всего-навсего дополнительный аргумент, который может быть положен в основу проекта закона, который должен быть сначала подан в Верховный Совет, а потом Верховный Совет должен будет его принять. А что вы думаете относительно вопросов этого опроса? Вопросы абсолютно, на мой взгляд, в большинстве своем странные. Я мягко скажу, поскольку, к примеру, начиная с первого, когда мы говорим про пожизненное заключение для коррупционеров, то это в юридическом смысле нонсенс, потому что даже когда нам приводят в пример Китай, где якобы расстреливают коррупционеров, то это манипуляция на самом деле, потому что там происходит это по абсолютно иным составам, чем предусмотрено, составом преступления, чем это предусмотрено у нас по нашему уголовному кодексу. По сути, мы ставим коррупцию, даже мелкую, в один ряд с умышленными убийствами. Например, пожизненные у нас можно получить за убийство 2 и более людей. Я думаю, что взятка даже в 1 миллион гривен, наверное, в плане общественной опасности не соответствует этому масштабу. Это породит много проблем внутри уголовного законодательства. Эта инициатива, наверное, нравится людям, но юридически она глупа совершенно. Давайте... И пятый вопрос, который касается Будапештского меморандума. Да, и вот как раз к нему хотела перейти. Можно было бы спросить еще более интересно. Можно было бы спросить, господа украинцы, а нравится ли вам, что в нашей стране действуют законы, и поддерживаете ли вы эту инициативу? То есть как бы мы не можем нашим внутренним голосованием решать что-либо за внешних игроков. Сторонами Будапештского меморандума являются Великая Британия, Соединенные Штаты и Российская Федерация. И мнение граждан Украины по поводу исполнения этими субъектами международного права их обязательств, которые гарантировали нам безопасность, спрашивать, на мой взгляд, абсолютно странно и не предметно. Ну, логично было бы тогда вообще у украинцев спросить, поддерживаете ли вы восстановление нашего ядерного потенциала, учитывая, что бумажка, на которую мы променяли наш ядерный потенциал, ничего не стоит.
вы знаете, это было бы более опасно. Проще было бы, наверное, спросить, знаете, как принято, чей Крым? И мы получили бы, наверное, 100% ответов позитивных. Но, к сожалению, ничего это бы не дало. Но если говорить о реализации гарантий Будапештского меморандума, которые там прописаны, то их должны реализовывать наши гаранты. Неужели президенту нужен мандат от народа, чтобы обращаться к гарантам территориальной целостности Украины? Вы знаете, проблема гарантий Будапештского меморандума заключается в их содержании. Если прочитать, к примеру, 4-й пункт Будапештского меморандума, там речь идет о том, что если Украина будет подвергнута ядерному удару, по сути, то страны-гаранты обязуются собрать Совет Безопасности ООН и поставить там вопрос по поводу того, что же с этим делать. То есть эта бумажка, на самом деле, ну, как принято говорить, Филькина грамота. Она ни о чем нам не говорит. У нас есть положения, прописанные в Будапештском меморандуме. Наши редактора подготовили. Давайте сейчас услышим. Поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України. Утримуватися від загрози силою, її використання проти територіальної цілісності, політичної незалежності України. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти неї, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом ООН. Утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, отримати будь-які переваги. Домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії чи об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Не застосовувати ядерну зброю проти України, крім випадку нападу на них самих, їхні та підопічні території, збройні сили їхніх союзників. Проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Но можем ли мы сказать, что Украина проводит такие консультации? Она провела их еще начиная с 2014 года, и все страны-подписанты ответили ей, включая Российскую Федерацию. И Великая Британия, и Соединенные Штаты Америки сказали о том, что не будут применять свои вооруженные силы на запрос Украины в связи с агрессией России. Поэтому чего хочет добиться Зеленский этим вопросом? Мы можем только предполагать, что его визит в Великую Британию мог нести какие-то дополнительную нагрузку, в том смысле, что на переговорах там, на переговорах и с королевской семьей, и с директором МИ-6 были достигнуты какие-то договоренности, и он получил заверение о том, что какая-то будет реакция, если Украина обратится еще раз. Но на сегодняшний день, еще 5 лет назад, мы получили ответ от всех стран, в том, что мы не можем рассчитывать на этот документ, мы не можем рассчитывать на Будапештский меморандум как на гарантию своей безопасности, к сожалению. Спасибо вам большое. Дуже дякую. Геннадій Дубов, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Чохсава у нас. Ну а тем временем около сотни народных депутатов Украины с фракции «Слуга народа» сегодня утром выехали с рабочей поездкой на Донбасс, которая продлится 2 дня. Об этом сообщила заместитель главы фракции Евгения Кравчук. По словам Кравчук, во время этой поездки парламентарии планируют пообщаться как с военнослужащими, так и с гражданскими лицами в тех населенных пунктах, в которых дислоцируются бригады. Давайте послушаем. Ми, коли приїдемо на місце, розділимося на менші групи по 10-12 людей. Цими групами поїдемо з конкретними бригадами на місця їхньої дислокації, де й будемо ночувати. Групи з депутатами будуть розтягнуті фактично по лінії фронту. Думаю, що охопимо і Донецьку, і Луганську області. Перебуватимемо на Донбасі 2 дні. Мы попробуем сейчас связаться с народными депутатами с фракции «Слуга народа» и спросить у них, доехали, не доехали, что планируют там делать. Ну а пока давайте подключим к нашей беседе Дмитрия Снегирева. Он с нами на прямой связи, сейчас военный эксперт. Пане Дмитрию, вітаю вас. Добрий вечір. Как вам инициатива «Слуг народов»? Ви знаєте, ніяк. Якщо це робоча поїздка, то відповідно має бути план дій. І так, який би мав би складатися в так звану дорожню карту. Але те, що я почув з вуст Леоніда Кравчука і відповідно президента Зеленського, це не дорожня карта, це набір загальних фраз.
Те, що говорить Кравчук про деокупацію Донбаса, яка має складатися з 4 компонентів: припинення вогню, проведення виборів, повернення власне української влади і прийняття комплексу законів економічного характеру, ну погодьтеся, це те, про що ми говоримо 7 років війни. Де тут родзинка або де ноу-хау цієї влади? Но президент Зеленский, вы знаете, вчера выступал с трибуны Верховной Рады, и он заявил, что на Донбассе 86-й день уже продолжается режим прекращения огня, и он сказал, что это самый длинный режим тишины за годы войны. Давайте его вместе сейчас послушаем. Добре. 27 липня було оголошено про припинення вогню. Сьогодні режим тиші триває 86-й день поспіль. Найдовший за роки війни. Чи ідеальний він? Ні. Чи є порушення? Так. Чи є спроби його зірвати? Безумовно. Але треба визнати, кількість пострілів суттєво зменшилась. За всі ці дні ми маємо 1 бойову втрату. Вот сегодня российские оккупанты 6 раз нарушили режим прекращения огня, и 1 украинский защитник получил травму в результате обстрела. Об этом сообщается в штабе ООС. Вот что там говорят. Збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили домовленості, досягнуті в рамках тристоронньої контактної групи 22 липня 2020 року. Режим припинення вогню російсько-окупаційні війська порушили неподалік Світлодарська та Майорська, де провокували наших захисників зі стрілецької зброї, та 3 поблизу населеного пункту Авдіївка. На цій ділянці зафіксовано застосування противником гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Режима тишины на востоке Украины нет? Гюльсум, ну давайте казати словами, або я дам відповідь власне на ваше запитання словами Зеленського. Режим тиші не ідеальний, тобто режиму тиші немає. Це перше. Друге, коли президент говорить про 1 загиблого українського військового, ну у вас ми в передачі наводили дані, що власне ще 2 тижні тому йшлося як мінімум про 4 загиблих українських військових. Тому це знов таки, ну скажімо, інформація, яка не зовсім відповідає дійсності. І головне, Гюльсум, припинення вогню або режим сталої тиші, як його називають, це не є закінчення війни. Себто ми визнаємо той факт, що наразі стріляють менше, але менше з тим. Мир не ідеальний, режим тиші не ідеальний, наші українські військові гинуть. Певною мірою це є досягнення, але хотілося б почути подальші кроки. Яким чином буде, власне, повернути окупований Донбас? Якщо згідно нормандських домовленостей, то давайте називати речі своїми іменами. Це фактично виконання російського плану. Плану з федералізації нашої країни. Я хотів би нагадати критикам цієї ідеї, чи то, власне, прихильникам, що в Конституції України не передбачено федеральний статус нашої країни. І головне, що мені не подобається, пані Гульсуме, це заяви пана Кравчука про те, що Росію не варто запрошувати на так званий Кримський майданчик. Перепрошую, це є країна-окупант. І відповідно з країною окупанта вирішується питання чи то деокупації, чи то звільнення окупованих територій. Якщо ми виносимо Росію за рамки дипломатичних перемовин, то тоді озвучте, будь ласка, військову компоненту звільнення анексованого Криму і звільнення відповідно окупованих районів. Ну, при этом в Министерстве иностранных дел Украины сказали, что пригласят Российскую Федерацию, но при этом сказали, что не верят все-таки в то, что она примет в ней участие. Давайте подключим к нашей беседе «Слугу народа», народного депутата Украины из фракции «Слуга народа» Марьяну Безуглую. Она среди тех народных депутатов, которые сегодня поехали на Донбасс. Пани Марьяна, витаю вас. Ага, сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок. Там, насколько я понимаю, очень плохая связь с народными депутатами, поэтому мы попробуем еще раз связаться, если получится, подключим к нашей беседе. Пане Дмитрию, ну вот вчера
Алексей Резников, вице-премьер-министр и министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, сказал, что Минск не является площадкой, на которой можно достичь мира, и не нужно ждать от Минска какого-то чуда. Давайте его послушаем вместе. Да, вы видите, пожалуйста, Алексея Резникова, цитату. І чекають на диво. Але хочу повторити, не потрібно чекати дива від Мінська. Він не є майданчиком, на якому можна досягти миру. У нас чомусь завищують очікування від цих консультацій. Але це банальний логістичний майданчик, місце, де відбуваються консультації, спрямовані на досягнення певних завдань, окреслених лідерами і політрадниками країн Нормандської четвірки, гуманітарного, економічного характеру, припинення вогню і пов'язаних з цим питань. Обсудим сейчас с вами, пана Дмитрию, цитату Резникова. А до этого вот к нам подключилась Марьяна Безуглая, если я не ошибаюсь, народный депутат Украины, «Слуга народа». Пани Марьяна, вы чуете нас? Доброго дня. Доброго дня. А вы уже доехали? Да. Угу. Ну вот расскажите о своих планах, о плане действий, куда планируете ехать, с кем планируете общаться, вы будете в тылу или поедете непосредственно на фронт? Ну, плохая связь, и мы на протяжении сегодняшнего, завтрашнего дня планируем изучить позиции, увидеть и проверить относительно того ли придерживаться режима тишины, какова ситуация, прокоммуницировать, пообщаться с военными, посмотреть обустройство позиций, какова проблематика. То есть вот такая ознакомительная операция на протяжении ближайших суток. А где вы сейчас находитесь и в ближайшее время куда планируете ехать? Ну, у нас команда диссоциирована, то есть имеется в виду, она распределена равномерно по линии, комментировать более детально, но сейчас это после того, как поездка произойдет. Ну а вот после поездки мы где-то увидим какие-то результаты, итоги, а планируете ли вы как-то вместе потом по возвращению это все обсудить и рассказать нам, что вы там увидели, что услышали и какие итоги? Конечно. В первую очередь, я как представитель профильного комитета могу сказать, мы будем это использовать в дальнейшей работе. Для нашего комитета это не первая поездка. У нас своеобразная мониторинговая миссия ситуации на Донбассе, в Крыму. И мы применяем это для дальнейшей работы с министерствами, с ведомствами, с главнокомандующим для реалізації законопроекту. Дуже дякую вам. Мар'яна Безугла, народний депутат України, «Слуга народу», была с нами на прямом зв'язку. Пане Дмитрию, относительно заявления Алексея Резникова, которое мы сейчас с вами услышали, где он сказал, что не нужно ждать от Минска какого-то чуда, и мира в рамках Минских соглашений достичь будет сложно, и практически не нужно вообще ждать в этом вопросе какого-то чуда. И также Резников сказал, что можно пересмотреть этот формат, и предложил некий стокгольмський. Що би це означало? Герсум, ну, по-перше, треба спитати пана Резнікова, а чим, власне, буде відрізнятися мінський формат від стокгольмського формату? Я розумію, що тільки географічно. Це по-перше. По-друге, власне, для того, щоб перенести майданчик з Мінську в Стокгольм, треба буде згода Російської Федерації. Відповідно, Російська Федерація не погодиться на перенесення майданчику. Далі є сенс розмовляти? Я так думаю, що ні. По великому рахунку, за всіма цими розмовами щодо перенесення майданчику стоїть відсутність чіткої дорожньої карти щодо врегулювання ситуації на сході України. Коли владі немає що запропонувати, вони пропонують лише перенесення місця зустрічі. Але по великому рахунку, якщо ми подивимося, будь-який так званий заморожений конфлікт, про який домовляється з Російською Федерацією, наприклад, на досвіді Нагорного Карабаху, він свідчить про те, що
від замороженого конфлікту, він будь-яку мить може стати гарячим конфліктом. От про це треба говорити, Юльсум, а не про перенесення перемовних майданчиків. Ми маємо почути чітку лінію, саме українську лінію щодо врегулювання ситуації. Те, що нам пропонують введення вільних економічних зон, так це створення офшора, який буде мати площу 30 тисяч квадратних кілометрів. Це нонсенс в світовій економічній практиці. Я нагадаю цим авторам цієї дурнуватої ідеї, що, наприклад, в Китаї, згідно світового досвіду, економічні вільні зони займали площу там 500 квадратних кілометрів. Тобто обмежена територія, на яких продуктується подальша технологія розвитку вітчизняної економіки. А у нас це перетвориться на мінімізацію податків. І давайте далі проаналізуємо заяви пана Резнікова щодо можливої імплементації хорватського досвіду. Резніков пропонує там спільні загони, так звану спільну міліцію. Так от знов це незнання матеріалу. Хорватский опыт – это тоже военная операция. Звичайно, ну там була і власне мирна складова. Але те, що пропонує Резніков, так звану спільну міліцію, так от там були 3 учасники. Власне, представник сербської меншості, хорватський представник і представник третьої сторони, тобто міжнародної окупаційної адміністрації. Вона називалася Міжнародною тимчасовою адміністрацією. Поясніть мені, де нам взяти третю сторону, якщо країни Заходу і, власне, Російська Федерація відмовляються від миротворчого формату? Хто буде тією третьою стороною, яка дозволить бути, ну, скажімо, арбітром під час можливих нюансів? Це перше. І головне, коли пан Резніков говорить про хорватський досвід, то перше, що зробили хорвати, вони перекрили проблемну ділянку свого кордону, щоб уникнути переміщення, незаконного переміщення контрабандних товарів. Юльсум, ми не можемо перекрити лінію розмежування, де зосереджені ЗСУ, МВС, СБУ, наші податківці. Все це перетворено фактично в чорну діру. Незаконний перетин контрафактних товарів з окупованих територій на територію України, подальше Західної Європи. Тому от, ну, це такий, знаєте, поверхневий аналіз заяв Резнікова, який свідчить про те, що нам намагаються, скажімо так, продемонструвати начебто активність в пошуках моделі врегулювання. Ну окей, давайте тогда предлагать, а что делать? Российская сторона четко говорит, проводите выборы, принимайте закон об особом статусе, ну и потом установление контроля над украино-российской границей. Да? А что мы со своей стороны, по-вашему, должны делать? Как выходить из этой ситуации? Потому что, как вы выше отметили, опыт Нагорного Карабаха показывает, что как бы можно 30 лет сидеть за столом Минских соглашений, Минских переговоров, и это ни к чему не приводит. Ви знаєте, Юльсум, по-перше, міняти риторику. Якщо Росія наполягає на виборах, потім контроль над кордоном, то треба і на цьому працювати, створювати їм дипломатичну пастку. Я поясню, про що йде мова. Вибори можливі лише за умов визнання їх легітимності місії ОБСЄ, тобто посередниками. Місія ОБСЄ має дати відповідний вердикт щодо можливості проведення цих виборів. Україна має звернутися ще на момент контролю проблемної ділянки російсько-українського кордону власне окупаційної влади щодо можливості проведення виборів. Якщо ОБСЄ скаже, що ні, неможливо, тоді, вибачте, мінські домовленості фактично є анульованими. Якщо ОБСЄ візьме на себе нахабство і заявить, що вибори можливі, тоді будуть вже країни Заходу відповідати за певні, там, скажімо, негативні моменти під час проведення виборів. Але вони ніколи на це не підуть. Оце і є злам російського сценарію. А ми вперлися в те, що давайте спочатку віддамо нам кордон, а потім проведемо вибори. Питань немає. І другий варіант, Юльсум, це, власне, те, що я постійно пропоную. Світовий досвід, французький і німецький, визнання факту окупації з історичною перспективою звільнення тих територій. Те, як була звільнений Ельзас і Лотарингія у Франції, відповідно, як об'єдналася Німеччина. Настає певний момент зміни зовнішньополітичних стосунків на світовій шахівниці, і країни об'єднуються мирним шляхом. От вам два варіанти, які треба відпрацьовувати Україні. На жаль, цього не існує. Якщо пані Безугла
чує, хай скористається хоча б порадами. Дуже дякую вам, пане Дмитрію. Дмитро Снегирев, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Чохсал у нас. Ну, мы несколько раз уже упомянули Нагорный Карабах. Давайте перейдем к этой теме и обсудим с нашими гостями. К нам должен подключиться сейчас Азербайджан. А тем временем Минобороны Азербайджана сообщает об активных столкновениях в Нагорном Карабахе. Добавляется, что на Джибраильском и Губадлинском направлениях азербайджанские военные вынудили отступить подразделения 18-й мотострелковой дивизии вооруженных сил Армении. Кроме того, на оборонительной линии 5-го горнострелкового полка были захвачены позиции противника, а также большое количество оружия и боеприпасов, сообщается в Минобороны Азербайджана. Уничтожены начальник артиллерии полка, командир артиллерийского дивизиона и командир 4-го батальона вместе с личным составом, сообщается в Азербайджане. Глава МИД Азербайджана сегодня Джейхун Байрамов прибыл с рабочим визитом в Москву. Об этом сообщили на сайте азербайджанского внешнеполитического ведомства. Вот что там говорили, давайте послушаем. Міністр закордонних справ Азербайджанської республіки Джейхун Байрамов прибув з робочим візитом до Москви з метою проведення консультацій з російською стороною. Ранее сообщалось, что в столицу России также приехал министр иностранных дел Армении Заграб Нацеканян. Министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров провел раздельные встречи с главами МИД Азербайджана и Армении. С нами сейчас на прямой связи Баку. Давайте подключим к нашей беседе. Рахман Гаджиев, политолог, головный редактор информагентства First New Media. Рахман Бей, салям алейкум. Алейкум салам. Приветствую вас. Приветствую. Да, есть ли у вас какие-то новости по итогам встречи глав МИД Азербайджана, Армении, Российской Федерации? Ну, пока что каких-то подробных деталей нет. Я думаю, что будет крайне сложно посредничающей стороне России действительно добиться какого-то результата на встрече с министром иностранных дел Армении по той простой причине, что его непосредственный руководитель, премьер-министр Армении Никол Пашинян, сегодня на корню, можно сказать, обрубил все перспективы политического процесса, заявив в своем выступлении, что дипломатического урегулирования проблемы сейчас нет. Я думаю, что после слов главы... Что это означает? Хотелось бы понять, на самом деле, что хотел этим сказать Никол Пашинян, потому что его заявления зачастую противоречат друг другу, но мы делаем из этого простой вывод. В принципе, для нас этот вывод неудивителен. Мы понимали это и задолго до обострения ситуации в Карабахе. Никол Пашинян всячески пытался нагнетать обстановку, он целенаправленно срывал дипломатический процесс. И мне почему-то кажется, что премьер-министр Армении все еще стремится интернационализировать этот конфликт, вовлечь в него крупные региональные силы. Я думаю, что... в первую очередь Россию. Безусловно, в первую очередь Россию и вместе с Россией ОДКБ организации. Ну, мы понимаем, что там руководящей, конечно, роли играет Российская Федерация, но, к счастью, до сих пор ему этого сделать не удалось. Сегодня на границе Азербайджана и Армении, близ Зангелана, освобожденного вчера азербайджанскими войсками, мелькнули российские вооруженные силы, войска. Они были хорошо заметны для камер, были видны флаги Российской Федерации. Я думаю, что это был своего рода сигнал о том, что Российская Федерация совершенно не намерена вмешиваться в вопрос, пока он происходит в рамках территории Азербайджана. Я думаю, что это был даже какой-то, может быть, вспомогательный сигнал азербайджанским войскам, что, мол, мы вот здесь стоим, наблюдаем, но вмешиваться в конфликт, который исключительно происходит на территории Азербайджанской республики, мы не намерены. А не допускаете ли вы такой вариант, что это сигнал, правда, наоборот? Ну, честно говоря, сложно представить себе подобное развитие событий, потому что, во-первых, те кадры, которые мы видели, они свидетельствуют, что
присутствие, конечно, военных было чисто символическим. Да? Такими формированиями азербайджанского солдата уж точно не впечатлишь. Во-вторых, я думаю, что все-таки азербайджанское, и это было, скорее всего, сделано намеренно. Во-вторых, Азербайджан прекрасно читает ситуацию, наблюдая за политическим руководством Российской Федерации. Вот где, собственно, нужно искать месседжи. А российское руководство продолжает занимать балансированную, я бы даже сказал, в определенной степени нейтральную позицию, которую мы в Азербайджане очень ценим. Я думаю, что это ответственная позиция. И хотелось бы верить, что официальное руководство Российской Федерации будет придерживаться вот этого самого направления. Да, но при этом мы видим, как Российская Федерация и Европа пытаются навязать Азербайджану свой план перемирия на своих условиях. Был озвучен некий план Лаврова. Вот как вы к этому относитесь? Можно ли в этом вопросе вообще доверять Российской Федерации? И как будет дальше действовать азербайджанское руководство? В первую очередь должен вам сказать, что предложения посредников, в том числе и Российской Федерации, да и вообще в целом сопредседателей Минской группы ОБСЕ, с каждым днем утрачивают свою актуальность. Те схемы, о которых говорилось на протяжении долгих лет, это поэтапное освобождение районов, там сначала 5, потом еще 2 и так далее, сегодня уже не актуально. Азербайджанская армия, Азербайджан без чьей-либо помощи в рамках отведенных ему возможностей и полномочий согласно уставу ООН, в частности 51 статье, восстанавливает свою территориальную целостность и освобождает эти самые районы. Сначала, конечно, мы говорим, речь идет в первую очередь о районах, окружающих Нагорный Карабах, несколько из которых уже освобождены. Мы знаем о том, что азербайджанская армия уже взяла и Физули, азербайджанская армия взяла тот же Зангилан. Сейчас идет продвижение на север в направлении Губатлы и так далее. Я думаю, что рецептом может быть не план Лаврова, а исключительно план Алиева. Президент Азербайджанской Республики. А что предусматривает этот план? Этот план очень конкретен. Этот план основывается исключительно на международно-правовых документах, которые были приняты в том числе Совбезом ООН. Это 4 уже многократно упоминавшиеся резолюции, требующие безоговорочного вывода оккупационных сил с территории Азербайджанской Республики, признания территориальной целостности Азербайджанской Республики. Эта формулировка присутствует в резолюции. Президент Алиев, если мы говорим о плане Алиева, в своих выступлениях, в своих интервью делал акцент неоднократно, он подчеркивал на необходимость, во-первых, признания территориальной целостности Азербайджанской Республики, и, во-вторых, безоговорочного вывода, то есть деоккупации территории Азербайджана. Без вот этих, скажем, базовых, так называемых, признания базовых этих принципов ни один план, включая план уважаемого Лаврова или кого-то там еще, не сработает. И мы видим, что сама армянская сторона, она не заинтересована ни в каких планах, она до сих пор не понимает, насколько катастрофическая ситуация сейчас для них, потому что ежедневно они теряют позиции, порой вообще без боя, потому что Зангилан, значит, в принципе, был занят, можно сказать, без сопротивления. Потом армянская сторона попыталась нанести контрудар, но была эта атака очень хладнокровно отбита азербайджанскими солдатами, что привело к колоссальным потерям в армянской армии. Сегодня военные эксперты по всему миру разбирают, можно сказать, последствия и вообще саму эту операцию, подчеркивая, что азербайджанская армия действует хрестоматийно, можно сказать, по самым передовым лекалам боевого искусства, а армянские войска словно застряли где-то в 90-х. Да? Вот, собственно, мне кажется, что азербайджанская армия продолжит отвечать на многократные нарушения того самого режима перемирия, так называемого гуманитарного прекращения огня, который ежедневно нарушается. Я вижу многочисленные кадры сейчас на экране. Армяне бомбили Янджу неоднократно, пострадали десятки человек, погибли десятки человек. Сотням гражданских объектов нанесен серьезный урон.
И в ответ на это Азербайджан очень конкретен. Азербайджан отвечает на поле боя, освобождая свою законную, исконную землю. Ну вот это я хотела у вас уточнить, а лишь только отвечать или наступать? И вот как вы думаете, как вам видится? Готов ли сегодня Азербайджан и лично президент Азербайджана Ильхам Алиев идти дальше, идти до победного конца, до деоккупации полностью своих территорий, учитывая, что мы понимаем, да, не только Российская Федерация, но и Европа сегодня оказывает давление на Ильхама Алиева? На Ильхама Алиева никто не может оказывать давление, это факт. Ильхам Алиев это уже не раз доказывал. Ильхам Алиев это доказал, можно сказать, тем, что сейчас происходит. Президент Азербайджанской республики прислушивается исключительно к азербайджанскому народу, который его, собственно, и выбрал на эту должность. И никому он этой должности больше в этом мире не обязан. Это первое. Во-вторых, Азербайджан, вся эта так называемая операция, она изначально называлась контрнаступательной, потому что мы долго терпели, но в конечном итоге терпение не может быть бесконечным, и мы ответили в конце сентября на очередные атаки армян на гражданские объекты, на население Азербайджанской республики. Что касается, как далеко готов зайти Азербайджан, президент Ильхам Алиев очень четко, коротко сформулировал ответ на этот вопрос. До тех пор, пока наш флаг не будет развиваться в Шуше, а это центр, исторический, культурный, да и географический центр Нагорного Карабаха, наше дело закончено считать нельзя. Естественно, мы будем бороться и военным путем, и дипломатическим, то есть военно-политическими способами. Мы будем бороться за освобождение всей оккупированной территории от агрессоров и восстановление суверенитета и территориальной целостности нашей республики. В этом можете не сомневаться. Çok sağ olun, Салас Гердом Джолсон. Рахман Каджиев был с нами на прямой связи. Как известно, вчера президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил, что они освободили город Зангилан и еще 24 села в разных районах Нагорного Карабаха. Также Ильхам Алиев очень решительно высказался по поводу дальнейших действий. Вот что он сказал. Єреван, поки не пізно, повинен вивести війська з Азербайджану. Ми й далі будемо гнати окупантів. Тем временем премьер-министр Армении Никол Пашинян заявил о готовности приехать в Москву для переговоров с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым. Об этом армянский лидер сообщил в интервью российскому изданию. Вот что он сказал. Нагірно-карабахський конфлікт має вирішуватися виключно мирним шляхом. І я готовий докласти всіх необхідних зусиль, щоб досягти такого результату. Серед іншого, поїхати, зустрітися, поговорити. В свою очередь, Ильхам Алиев заявил, что азербайджанская сторона готова встретиться и в Москве, но в любом другом месте для того, чтобы положить конец противостоянию и найти пути урегулирования. Президент заверил, что Баку готовы для любых контактов. Вот что он сказал. В даному випадку я запрошення такого не отримував, тому це питання не до мене. Багато разів особисто президент Росії Владимир Путін і до нього Дмитрій Медведєв проводили тристоронні зустрічі між керівниками Вірменії та Азербайджану. Але після того, як влада в Вірменії перейшла в руки умовного Сороса, такі контакти припинилися. Політолог Тарас Чорновол с нами сейчас на прямой связи. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас так само. Селям алейкум. Сегодня министр иностранных дел Сергей Лавров провел переговоры в Москве с министрами иностранных дел Азербайджана и Армении. Как вы считаете, готовится ли возможная встреча Ильхама Алиева с Николо Пашиняном? Думаю, що до цієї зустрічі дуже далеко, тому що насправді це протистояння, воно вже йшло в моральну, психологічну сферу. І цим лідерам буде дуже важко сісти за один стіл переговорів. Такі переговори треба готувати на нижчому технічному рівні. Тоді вони можуть мати ефект. Я колись був учасником одної наради в Стокгольмі. Це була нарада парламентського виміру Євронест, Східного партнерства, куди входять, крім України, також і Вірменія, і Азербайджан. Я бачив, як кожне слово, яке висловлювали представники делегацій, було для другої сторони як абсолютно як удар нокаутом. Тобто там дуже глибоке протистояння.
І я не думаю, що зараз можна його вивести на рівень переговорів перших осіб. Більше того, Росія створила цей конфлікт. Вона його організувала, вона зробила все для того, щоб він розгорівся. Вона тоді, в той момент, коли в Азербайджані відбувалися непевності з владою, вона серйозно підкріпила вірменську сторону, підштовхнувши її захопити не тільки Нагірно-Карабахську автономну область, а велетенські території Азербайджану навколо. І вона стимулювала вибори в Вірменії. Тоді під прямим тиском Росії відбулося обрання першого президента Вірменії, який був саме з тої так званої достатньо реваншистської карабахської угрупування. Навіть я про це пару слів дозволю собі сказати, тому що була друга сторона. Ми забуваємося, що Вірменія не завжди по Карабаху мала виключно таку позицію, яку ми бачимо сьогодні. Там був Паруй Арікян. Він був теж кандидатом в президенти Вірменії. Це був дисидент, друг особистий мого батька. Я маю честь бути теж знайомим з цією людиною. Це був чоловік, який сказав: справжня незалежність Вірменії від уз Радянського Союзу, справжня незалежність від зв'язків і залежності від Росії важливіша, ніж, можливо, якісь часткові досягнення на Нагірному Карабасі. Тоді Росія поставила питання: або ви зберігаєте за собою повністю весь Нагірний Карабах з усіма прилеглими територіями і лишається сателітами Москви, або ви відходите від Москви і втрачаєте Карабах. Азербайджан тоді вибрав повну незалежність, Вірменія вибрала, на жаль, залежність, в тому числі і виборами президента. Внаслідок цього відбулася ситуація, яка консервувалася 30 років. Зараз как вы считаете, сегодня Путин способен вмешаться в войну на стороне Армении? Путін міг би вмішатися, але вже Росія не та. Знаєте, у нас багато хто, на жаль, і українська влада, яка сьогодні прийшла, вона весь час вважає, що Росія всесильна, треба заглядати в очі Путіну, Путін – повелитель діл міра. Ми зараз побачили цю ситуацію. І в самій Росії досить багато реваншистських сил, які прямим текстом заявляли, чому Росія не вступає, ми ж з Вірменією разом в ОДКБ, ми ж там партнери, все інше. Ми бачимо, як в Вірменії пряме звернення буквально 3 дні назад вірменського керівництва, вже не пригадую, чи Пашиняна, чи хтось іншого керівництва, напряму звернувся до Росії про пряме виконання умов військового блоку ОДКБ, Ташкентського пакту. А Росія уникає. Росія не може нічого зробити, тому що фактично вона розуміє, що таким чином, здійснивши цей напад, вона вступає в прямий конфлікт з Туреччиною. Туреччина – країна-член НАТО. І Росія показала, що нема більше тої Росії, яка весь світ сотню років лякала тим, що вона може там спочатку армії підняти, потім ядерну зброю, все. І оцей ляпас Путіну, на який він не зміг відповісти, він показав, що Путін сьогодні може тільки підживлювати війну. Він не може поміняти ситуацію, він же не може ризикнути йти проти сильних противників, і він не може зупинити війну, тому що він її не хоче зупинити. Єдине, що він може робити, це підживлювати постійно продовження цього конфликту. Как будет дальше действовать, по-вашему, руководство Азербайджана? Насколько далеко они могут дойти? Освободят ли полностью свои территории? Знаєте, зараз важко сказати. Я колись у вас безпосередньо в студійному ефірі говорив, що я знаю дуже добре стару позицію Азербайджану, яка була років 15 назад, навіть менше, 10 років назад. Вона була дуже виважена, вона була дуже спокійна і дуже компромісна. Керівники азербайджанського парламенту, з якими мені довелось вести переговори, вони казали, що вони готові до абсолютно серйозних домовленостей і поступок, в тому числі в територіальному питанні. Вони розуміють, що колишня Нагорно-Карабахська автономна область, принаймні її в осерді, всередині, є велика кількість населених пунктів території, де давним-давно жили вірмени, де є компактне вірменське проживання, і вони не претендували на ці території. Вони претендували повернути все, без розмов, абсолютно безумовне повернення всіх територій, які були поза межами Нагорно-Карабахської АО, які були окуповані Вірменією, і тих частин Нагорного Карабаху, які були заселені завжди азербайджанцями. Тому що Нагорно-Карабахська АО – це не є виключно вірменська етнічна територія. Там перемежувалися території. Можемо подивитися на кількість населення, яка була до початку війни, і яка кількість в Нагорно-Карабахській теперішній велетенській території сьогодні. Насправді там в 3 чи 4 рази менше населення. Ті, хто зникли, ті, кого не стало. Там тільки невеличка частина вірмен, які виїхали, але звідти виїхало, мусили покинути або загинули кілька сотень тисяч азербайджанців, до 200 тисяч азербайджанців. Ви зрозумієте, це гігантська кількість, яка переважає кількість вірмен, які сьогодні там живуть, при мононаціональному складі. За таких умов зрозуміло, що мусить бути вироблена нова карта,
має бути визначена вірменська територія, яка має бути зберігатися чи у вигляді якогось окремого утворення, це мають бути переговори, до них можна дійти, чи у вигляді автономної території в складі Азербайджану, але з дуже великим рівнем власного суверенітету. Ці речі можуть відбутися, і ті переговори, я думаю, Азербайджан на них піде. Є просто одне маленьке питання, яке з самого початку стояло. Безумовне питання. Всі території, які поза межами колишньої автономної області, які були захоплені, а це в 1,5, по-моєму, рази більше, ніж територія самої автономної області колишньої, вони мають безумовно бути повернуті Азербайджану. І після того можна вести переговори про властиво саму ту територію, невелику територію, на яку реально може претендувати вірменська сторона. Я думаю, що азербайджанська армія не буде входити в чисто виключно вірменські етнічні території. Вона за територією, захопленою Вірменією і Азербайджаном, фактично пролягає по межах колишньої автономної області. Вона йде по півдню, де окуповані території, вона йде по півночі і, очевидно, буде виходити на вірменський кордон. Давайте перейдем к следующей теме. Мы будем следить за ситуацией в Нагорном Карабахе, обсуждать в следующих наших эфирах. Но я хочу перейти к Соединенным Штатам Америки. Там США продолжают называть Россию одним из главных врагов и стратегических противников. Кроме России, в перечень также входит и Китай. Об этом заявил министр обороны США Марк Эспер во время онлайн-включения, организованного Атлантическим центром «Атлантический совет». Вот что он сказал. З моменту мого призначення на посаду міністра оборони понад рік тому моїм найголовнішим пріоритетом була реалізація стратегії національної оборони, яка наголошує, що ми перебуваємо у глобальному протистоянні з нашими найголовнішими противниками – Китаєм і Росією. Также Государственный департамент Соединенных Штатов расширил санкции относительно Северного потока-2, чтобы помешать завершению строительства российского газопровода. Об этом сообщает The Wall Street Journal со ссылкой на директиву Госдепа. Согласно документу, ограничительные меры будут применяться к компаниям, которые будут представлять услуги или финансирование для модернизации или установки оборудования на суда, которые могут быть заняты в проекте. Пане Тарасе, как вы считаете, Северный поток-2 уже превратился в индустриальную руину на дне Балтийского моря, или же все-таки его могут достроить и запустить? Я думаю, що Росія буде кидати неймовірні ресурси на підкуп європейських політиків, на пошук бізнес-партнерів, які би могли закінчити добудову цього потоку. Я думаю, що вони зможуть. Дуже важко, дуже складно, але закінчити будівництво. От тільки давайте не забуватися, що в Сполучених Штатах Америки тема Північного потоку виявилася унікальною, яка об'єднала дві протилежні сторони. І Байден, який є відвертим ворогом Росії, який цього навіть не приховує, він точно буде воювати проти цього проекту. Але і для Трампа, який хоче підігрувати Росії, який готовий в політичних питаннях України поступатися Росії, тема Північного потоку-2 – це є виклик персонально йому. Тому що в Трампа, крім зовнішньополітичної програми, про яку ми часто говоримо, яку ми знаємо, є економічна програма. Пане Тарасе. Сорвался, к сожалению, у нас Тарас сорвался, к сожалению, у нас Тарас Черновол. Спасибо вам большое. Политолог Тарас Черновол был с нами на прямой связи. Ну, а я с вами прощаюсь ненадолго, всего лишь на 5 минут. А далее мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Коршкевич.